Newid yn yr hinsawdd yw mater diffiniol ein cenhedlaeth. Ein hiechyd, lles, cartrefi, tir, bywyd gwyllt, cyflenwad, bwyd a dŵr, yr air yn ni'n anadlu. Mae'n swyddi a'n heconomi i gyd dan bygythiad, os na wneir unrhyw beth. Mae newid yn yr hinsawdd eisoes yn effeithio ein byd heddiw, ond bydd yr effaith ar genhedlaethau'r dyfodol yn waith, os na weithredu'n nawr. Dyna pam mae ein cynllun newid hinsawdd yn dogfen mor bwysig. Mae'r cynllun yn nodi'r camau mae rhaid ni eu cymryd fel sefydliad dros y 5 mlynedd nesaf i gyrraedd rwyd zero carbon erbyn 2030 ac i adolygu'r gwasanaethau rydyn ni'n ei darparu i sicrhau ein bod nhw'n cyfnogi taith y ddinas i rwyd zero. Mae gan y cynllun 6 thema gyflawni allweddol i'n helpu gyflawni eich uchelgeisiau. Arweinyddiaeth a diwylliant sefydliadol. Sicrhau bod yr argyfwng hinsawdd wrth raidd ein holl waith a phenderfyniadau. Ein adeiladau, gyda'r nod o rwyd inni di-garbon ar draws ein holl adeiladau, megis ysgolion, cyfleusterau hamdden a swyddfeydd y cyngor erbyn 2030. Ein tir, rheoli, amddiffyn a gwellau'n hamgylchedd naturiol mewn modd carbon neutral sy'n gyfrifol am yr hinsawdd. Trafnidiaeth a symudedd, cynnig dewisiadau teithio iach, chynaliadwy i bobl Casnewydd a Chymru. Y nwyddau a'r gwasanaethau rydyn ni'n eu caffael, gan sicrhau bod ein contractio allanol yn lleihau ein heffaith hinsawdd a'n hôl troi carbon. Ein rolau ehangach, lle rydyn nhw'n arwain trwy esiampl ac yn cefnogi ein cymunedau a'n partneriaid yn rhagweithio tuag at rwyd zero carbon a gweithredu newid yn yr hinsawdd. Bydd cyfyngu'r gweitha o'r effaith yn cymryd pob un ohonom i weithio gyda'n gilydd. Dyna pam mae Cyngor Dinas Casnewydd yn gweithredu ar newid yn yr hinsawdd. Darganfyddwch fwy ar ein gwefan www.newport.gov.uk